hawtitorde kadi. Ko mais heɓa feccere ka be, a hawtita non si wona wondema a waaway ɗum aɗa ɓaa ɓe ɗo fof, gooto alaa duñde goɗɗo, enen fof eɗen fota e nder ndenndi. A waray ko ngon miijo ɓe wondi. Ko ɗum waɗi si tawi non, si tawi woni en tambitike o sincande o parɗo ɗe mo felti o nafay sonnaaɓe ɓen janngo e ɓe sukaaɓe wonɓe e ɗee ɗo ɓaa fof ko fii ɓe ɗo wona yannganeede. Haray ko ɓe torii ko en ɓurtu wakkilaare. Kamɓe ɗoo, no ɓe yiiri muraadu ndun nii ɗen e nder lebbi tati, ɓe anndi e jaka si ko law ɓe fuɗɗinoo. Hanno jooni wonaa ɗoo fewndo ɗen. Hanno jooni hiɗen ka fof fongi ɗoo fii julde nden. Kono fof mum, hiɓe hoolii, hiɓe wattiti e sookejo enen sukaaɓe wonɓe ɗoo ɓe e suddiiɓe ɓen e mawɓe ɓen, fii en ɓurtu ñiiɓinde fii o parti jooni heɓen no o ɓurta. Jooni wakkilorde o yaarno ɗiya partiiji ɓurɗi yaarno no haray on accay kon ɗoo wonno ko mi jumlata. Wassalam. Parler de la jeunesse. Bon, quand nous prenons la parole, c'est pas pour s'étendre trop, on s'est beaucoup dit ici. Oo ɗoo ko sukaajo wonɗo hoore mojobere sukaajo parti on ka université ɗoo ɗen. Wo so ƴetti haala kan ɗoo, wonaa fii wolugol buy, kono taway mais no haanani mo ƴettugol haala kan seeɗa. Bon, comme je disais, on s'est beaucoup dit ici depuis le début jusqu'à maintenant. Wo ila fuɗɗen fottude ka tani ɗoo fii o parti en yewti buy ɗoo haa hannde. On a tenu beaucoup de réunions avec les étudiants, plus le bureau fédéral. Wo kamɓe étudiant ɓen ɓe waɗi réunion tigi, kono menen kadi min waddi e maɓɓe réunion. Depuis le lancement de ce parti le 16 avril 2010. Wo ila ñande 15 avril 2010, ko nden ñande parti o lansa ɗoo. Tout le monde était intéressé à ce programme. Wo kamɓe étudiant ɓen yiiɓe kaydiiji ko windii kon, ɓe ndaari ɓe tawi ko windii ton kon, mo jokki ɗum ɗon o waaway heɓude polgal, wo e haqqille maɓɓe nden e fii parti. Dans ce programme, on a compris que le programme s'intéresse directement aux étudiants. Wo programme ko ɓe yaltini kon, e eɓɓooje ko ɓe eɓɓi kon, tawi kamɓe étudiant ɓen hiɓe mari ton pecce buy ko fewti ɓe. À nos mères surtout. E neeniraaɓe ɓen kadi buy no fewti ɓe ton. Et aux paysans. Ah, tigi tigi on, kañum tigi tigi, e wonɓe remude ɓen fii en heɓu ngurndan moƴƴa. Et vous savez, pour le développement d'un pays, il faut s'intéresser aux trois couches là. Wo si taara woni goɗɗo no faala wallutude leydi, awa ɗiye on no wonɓen ka fulawa, e janngooɓe, e neeniraaɓe, mais o kippa ɓe ɗo sara o faala heɓude goɗɗum goɗɗum ko yehi. C'est ainsi que nous avons créé l'initiative de faire un bureau au sein de l'institut. Wo ko ɗon tippi, kamɓe étudiant ɓen ɓe geri ɓe joɗɗini bureau ka institut ɗo. Dans ce bureau, il y a mon secrétaire général ici qui va vous livrer tout à l'heure la composition du bureau. Wo secrétaire général makko hikkiɗo e makko on, on ɗon o jonnay mo konngol jooni, o holla en ɗo bureau on ko honno woni ton. Ɓaa bureau kasi no joɗɗinaa, haqqillaaji so o janngaama buy ete nder ton. Tous les collègues qui sont là, là aussi, ils se sont intéressés au parti, c'est pas pour un problème de matériel, mais plutôt l'initiative que notre leader a. Wo ɓe ɓe o wondi ɗo fof, wonɓe ɗo e ɓe alaa ɗo, haqqille maɓɓe yahi e parti on, wonaa fii ɗaɓɓugol jawdi nder ton, maa hara hiɓe okkoraa goɗɗum, maa hiɓe yeenaa. Ko tawde ɓe ndaari, ɓe tawi leader parti on ko windi kon ton, kamɓe on ɓe tawi no wondi e ƴi'al, no wondi e nafa. Nous sommes au nombre de 3000 étudiants à l'institut ici. Wo ɓe nayi 3000 étudiant ɓe wonɓe ka institut Daraba ɗo. Parmi les 3000 étudiants là, presque on a main sur la majeure partie. Wo mo ndaari ɗe, mo sendi e on groupe étudiant wonɗo ɓe haray feccere ɓurnde nden no e juuɗe maɓɓe e telen ma parti o. C'est une petite partie qui est venue comme ça. Wo ko mojo bun tokoso suttuɗen ɗo ɗen, kamɓe lontiiɓe ɓe elle gol. Comme vous le savez, la réunion passée, on était en grand nombre ici. Wo ka réunion ñanden ɗo, effectivement, hari ɓe ɗo ɓe buy. Ce que nous avons à dire au président, Wo ko honno ɓe mari ko ɓe yewta président? C'est de compter sur nous. Yo o hoolo ɓe, o hoolora ɓe. Les raisons qu'il vient d'évoquer, Wo goongaaji ko ɓe yewti kon ɗo. Compte tenu de l'implantation du parti dans les différentes régions, Wo no ɓe wewtirɗo ni fii joɗɗingol parti on e région, e préfecture ɗin fof. Nous avons entendu, on va essayer encore de redoubler d'efforts. Wo ɓe nani, ɓe faami hiɓe ɗo, kono ɓe wallindiray e telen ma kamɓe kadi ɓeyday goɗɗum e fii ɗum. Il faut pas qu'ils pensent que nous sommes des étudiants, on est là aujourd'hui, on n'est pas là aujourd'hui. Partout où on est en Guinée, nous serions avec lui. Wo wota ɓe sikku fii tun ko ɓe étudiant, hiɓe ari janngol ɗo ɗen. Si jooni ɓe hooti ka maɓɓe e misal, e ɓaa ɓe aray ɓe jooɗo ɓe jannga ɓe yilto, wota ɓe sikku wonde maa ko fii tun hiɓe ɗo ɗe wasi ɓe naatide parti o won. Kono si ɓe yahii kadi ka ɓe yaari o, ka ɓe yaari ka maɓɓe ton, ɓe ɓurtay wolde fii parti on ton, ɓe yeeto ɓen ɗon kadi nafa parti on. Que nous soyons là ou ailleurs, Wo ɓe woni ɗo, ɓe alaa ɗo. Il n'a qu'à mettre en tête que partout où il y aura un étudiant, son parti sera représenté. Wo ɓe an, ɓe fellitinide kala ka parti ka ɓe yaari, yo parti on, ka ɓe hikkori, kala ka ɓe hikkori, o parti ɗo ɗen, o joɓɓini. Mawɓe hikkore a senre ga. Même si nous, nous partons, Wo hay si ɓe kamɓe ɓe yahi. Il y a nos jeunes frères en haut ici. Wo miñiraa maɓɓe no ɗo ɗen. Depuis notre arrivée à Dalaba ici, Wo ila ɓe hewti ɗo ɗen e Dalaba. On a bénéficié des accueils auprès de la population. Wo population Dalaba on, jamaa Dalaba on, tambitike ɓe, jaɓɓike ɓe, werni ɓe. Raison pour laquelle toutes les ethnies qui sont, les ethnies confondues à l'Institut ici se sont mis dans le parti. Wo ko ɗum waɗi, waɗi moƴƴere o hettende. Jamaa Dalaba on ko jaɓɓi ɓe kon, tambi ɓe kon, wo kala leñol wongol ɗo. Eyi. Je prends la parole, c'est juste là, je peux. Wo ko ɗum ɗo woodunoo ko ɓeyta e innde kamɓe étudiant ɓe wonɓe ka ɗum institut ɗo. Le parti, le bureau. Voilà. Bon, mais ɗo d'abord, minute. Imo yewɗo toɓɓere. Ɗon ngeli e immino e yeesojo, jondi juuɗe, campagne waɗa, sensibilisation moƴƴa, inna e ɓe werne. Awa, on yi'i, nde ɗa heɓa koɗo. Keden a sikkay o ari hay hiraande ma nden o ñaamay ndan a walda woni. Kono hara so o ñaami nde hiraande ma nden on ɗo ñande goo alay on nafoye. Ko pellet on yiɗo ko o yewti ɗo goɗɗum goo ko battani ɓuri ɗon. Waawaa wacco ɗon ko ɓe tolnaa kon ɗo ila ɓe ari hewti ɗo ɗen. Ɓe arno cuuɗi ɗin fof watta e sokeji maɓɓe, o bee werni goɗɗo. Ko ɗum yayni jooni on anndi mojobe, mojobe kamɓe fayɓe janngoɓe ɓen fof ɓaa mo bee si hewti yewta e mawɗo mum. Dalaba a été fondé sur ce principe-là. Et vous verrez que toutes les communautés de Guinée sont représentées dans Dalaba. C'est là le vœu des fondateurs de Dalaba, que ça soit une société diverse, parce que, je dis encore, la force, c'est dans la diversité. Et nous sommes particulièrement heureux de vous entendre. Et nous avons des équipes, en fait, on a des représentants qui sont dans les diverses régions de Guinée. On va vous donner le nom de ces représentants-là, parce que pour l'implantation du parti, nous avons l'intention de tourner dans tout le pays. Et en particulier, en Haute-Guinée, en région forestière, nous avons Madame Milimono, Madeleine Milimono, qui est notre représentante pour la forêt et qui nous a mis en contact avec des personnes ressources. Et nous allons sortir bientôt pour renforcer l'implantation du parti dans toutes les régions, en particulier en Haute-Guinée et en Guinée forestière. Et on prendra contact avec vous pour nous guider, parce que nous sommes heureux de ce que vous venez de dire là, parce que c'est ce qui va faire la force de ce pays. C'est pas la division, c'est l'unité. Sans plus tarder, je passe directement à la présentation des membres du bureau. Le président, monsieur Arfan Kondi. Le secrétaire général, monsieur Bala Traoré. Le secrétaire administratif, monsieur Thierno Mamadou Minimounou. Le trésorier, monsieur Moussa Keita. Le secrétaire à l'implantation et à l'alimentation politique, assisté de deux membres adjoints. Premièrement, monsieur Bangali Somounou. Deuxièmement, monsieur Cécé Antoine Rabat. Troisièmement, Kadiatou Kabiné Kamara. Le secrétaire à la communication, monsieur Eli Touba Maoumi. Le secrétaire aux affaires économiques et sociales, monsieur Sadou Kourouma. Le secrétaire à la promotion féminine, madame Saran Kondé. Le secrétaire à l'éducation, monsieur C1 Sandi. Le secrétaire à la santé, Diaoundé. Le secrétaire à la jeunesse, monsieur Djibril Mané. Des arts et au sport, monsieur Fassiné Kamara. Le secrétaire à la culture, monsieur Mohamed Tolo Diallo.